Sapaat februar 27 2022 Sisimiut timersortarfianni. Timersoqatigiiffiup S-68-ip ingerlattagaanik sapaatit tamaasa ullaakkut qulingiluaniit ullup qeqqata tungaanut meeqqat ukioqanngitsuniit arfinillit tikillugit ukiullit angajoqqaatik ilagalugit timersortarfimmiittarput pinnguarlutik nuannisaqatigiillutillu. Sapaatiummat ulloq sisorarfissiorfiummat meeqqat anaalerisinneqarput takuneqarsinnaasutullu meeqqat ilarpassui assigiinngiiaartunik atisalersorsimapput. Aallakaatitami matumani oqaasertalersugaavallaanngikkaluartumi nipilersukkanilli tunuliaqutsersukkami meeqqat nuannisarujoortut isiginnaarsinnaavatit kingusinnerulaakkullu anaalerisinneqartut takusinnaavatit. Aana. Aana? Immaqami dronninginngortoq paasiniarlugu ataatsimiinnerutsigiga. Anaalerivissat piareerneqareermata anaalerineq aallartissinnaanngorpoq mikinerit anginerillu tamarmik immikkoorlutik. Aamma. Taava sekundikkut dronningilu. Ikkunniassavakka. Nå, dronningilu kunngilu. Piluutikkut Marius. Marius. Misilitilaalerputit. Uka. Ai. Ja. Taava filmiliorta. Ja.